Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Bull 4 oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ben birkaç saat sonra video çekmiştim, bir 4-5 saat önce. İzlemeyenler varsa mutlaka izlesinler benim videolarımı. Arkadaşlar buradan benim videolarımı izleyenlere teşekkür ediyorum. Like atanları ve abone olanları ve boss. Arkadaşlar boss'tayız. Arkadaşlar boss geldi. Arkadaşlar çiçeği bitiriyoruz. Ormanın yenilikleri bitiyor arkadaşlar. Karanlık fabrikaya geçeceğiz. Gel bakalım sen. Hadi. Vurdum. Şimdi oradan 2 tane lazer gelecek. O yüzden arkadaşlar burada oyunun bug'ı var. Boss biraz daha ileri gitseydi onun aksine geçip bu zincire bize gelmeyebilirdi. Bir dakika durun. Öyle bir hile var. Yani benim düşündüğüm hile öyle. Hadi. Bunun takla atarak gelmesi sorun işte. Evet arkadaşlar burada bir tane daha hadi vur. Bir tane daha lazer gelecek. Bir tane daha lazer gelecek. Bunu ben yapmıştım. Ya boss'tan korkmuyor. Şu nedir, zincirlerden korkuyor ya. Hadi hop. Çok güzel. Bunları da atlattık arkadaşlar. Hadi gel bakayım sen, gel. Gel güzel. Evet arkadaşlar. Ay ya, bunları mı öldüreceğiz ya? Çok terbiyesizler. Hadi vur. Vur güzel. Gel. Gel, bu şimdi birkaç tane daha gönderecek. Hayır. Ya oradan nasıl geldi? Bir dakika dur, ben şuraya geçeyim. Ya Rabbi ya. Nereye geçsem oraya geliyor. Bay bay. Gelemiyorsun ki artık, bir dakika. Ama onu öldürmem lazım. Geçemedik. Dur geçti. Evet güzel. Vur. Hadi güzel. Tamam. Sakın benim üstüme gelmesin. Bakayım nereden geliyor. Tamam. Az daha üstüme gelecekti. Hadi bir tane daha gelsin. Hayır, onun aksine gitme ya. Ben de geliyorum. Hadi artık yorul ya. Son ya. Arkadaşlar olmuyor ya, sabahtan beri bunu öldürmekle uğraşıyorum. Gel bakayım sen, bir gel. Nereden geliyor bu? Ya hep de ben nerede olsam oraya geliyorlar Tamam güzel. Gel bakayım sen, gel. Ay ya, üstüme geldi arkadaşlar. Çok üstüme geliyor bunlar ya. Çok gıcık öldürmesi de. Bakın, bir canım kaldı, imkanım yok, yenemem. Arkadaşlar bir canım kaldı, benim imkanım yok, yenemem bu boss'u. Karanlık fabrika oynayabilir miyim bilmiyorum. Hadi güzel. Tamam güzel. Gel abicim sen, gel. Tamam güzel, vur. Tamam güzel, gel. Hadi artık öl ya. Tamam güzel, gel. Koş. Öldürdüm. Güzel. Arkadaşlar boss'u yendik ve karanlık fabrikadayız arkadaşlar. Karanlık fabrikadan da bir tanecik oynayalım. Bir dakika durun. Arkadaşlar reklam geldi. Arkadaşlar karanlık fabrikadan biri, yanlışlıkla mağaralara girdim ya. Çık mağaralardan. Arkadaşlar mağaralar geçince onunla oynayacağız. Seviye 31'i oynayalım. Hadi hop güzel. Evet, kırmızı top da güzel yani domates top. Evet arkadaşlar, bir canımız kaldı. İmkanımız yok. Karanlık fabrikayı bitiremeyiz. O yüzden azar çekeceğim. Çok iyi yırttım. Evet güzel, şunu al. Bunu da al ve geçtik. Arkadaşlar bir tane daha reklam geldi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burayı da yapayım, bırakayım. Seviye 32 de yapayım. Tamam. İkisini nasıl öldürdüm?
Arkadaşlar çok iyi öldürdüm. Neyse arkadaşlar bu videonun bu kadar.